Sa físeán seo, léadó mén chuí le Aiseolas ó Bhéal a fágáil Seesaw. Mar a eicin tú, tá gníomhaíocht an-nuaíocht suas am hanahéin, agus tá mion rúbric cruthaithe ag glórg ceann letrichaí, lán stads agus tú sprágiúil leis na habartaí. Tá mé go le breanúir obair fáiste inis, go bhfeiceim an bhfuil sé ar aon dul leis rúbric. Feicim go bhfuil an obair curtha isteach ag báiste, agus tá rions ceann letrichaí curtha san áit cheart acu. Ach níl ceann letir a choláit ar cheart go maith siad. Tá tús teas curtha leis na habartaí, rud a bhí weim, agus tá lán stad san áit cheart acu. Anis tá mich an Aiseolas a chur fáil a bhés ar aon dul leis an rúbric. Leis sin íana, hís ag buna lehannaí rana comment agus is féidir am an Aiseolas a scríomhann seo má thugraí me. Ach, an nuair seo, tá mich an úsad amháin san taifead glóid leis an Aiseolas a hafad. Clic le mé ar an microfón. Má thuachannar, chuir tú tús brála d'abertaí le cinnte go mbeadh an píosa simúil gan léthúid, agus bhain tú úsad as lán staid. Chuimne tú ceann letir a chuig tús an abertaí freisin. Ach meas ó bheith tugail siar a do chudaibh inis, agus cuirta áit nó hóile ar cheat ceann letir a chorán. An jab go dtí seo. Nuair atá an taifead a diontam, feicim an tic glas seo, a insin rom go gurfar an Aiseolas a rá chuig go báiste. Ó híomhann fáiste, feicim an seo in notifications go an obair curtha rás an múntarám chun breanú ríiste. Nuair a chlicear am ar an bíosa oibre, is féidir am éisteach leis an Aiseolas ón múntar. Má thuachannar, chuir tú tús brála d'abertaí le cinnte go mbeadh an píosa simúil gan léthúid, agus bhain tú úsad as lán staid. Chuimne tú ceann letir a chuig tús an abertaí freisin. Ach meas ó bheith tugail siar a do chudaibh inis, agus cuirta áit nó hóile ar cheat ceann letir a chorán. An jab go dtí seo. Inis má bhrúm ar na trí spotta is féidir am agarthóireacht dhéana ar mo chudaibhre. Is féidir am áú be is gá dhéana a go le moltaí múntóra. Agus nuair atá mar réití is féidir am an tic glásach le ceann le mo chudaibhre a cheol arás chuig an múntóra.